חכמים hon, בכל דרכיך דעהו ati chu na, Mishlei in. Pathen chu na lampi jousen hen. Torah jil seh seh chu mi jouse hilou ahi chu na. Thilbol na lam jouse a Pathen het ngai ahi chu. Khanpi asei uve. Torah jil phat um intin, thil dang a kisah boi phat um ding. Pathen kin bol phat um intin, Pathen kin tilou thil dang bol phat um e chu. Nai sai lou ahi chu. Shlomo lengpan ipi asei, ima jouse na kin jouse a Pathen hen. Achu mi jouse a, mi jouse hen ti teng le, leiset tahsa thil na bol pet teng jong le, hiche hi Pathen kin ding jal a kabol ahi tin. Kavanna nei. Kisil seh seh jong pi jong kisil chu. Ahivang chu na kisil chu mitzvah ahi ati chu Hillel Hazaken. Na le, kiu seh seh lou, na tonga khat che ta chu, na tonga ga che a, sum a ga lo ahi chu, sum ga lo jeng jong le, ana toh jal a chu, aji achate avah a, Torah thu a amakai thei ahi chu na. Hia chu pa, aji achate ahin vah a Torah thu a ahin makai thei ahi jeh a chu, alanga ana toh chu mitzvah ahi ngai chu. Hethem uvem. Achu abona Pathen kin hi soh kei ahi chu. Amu abou Pathen kin ti lampi a bol um a, khat langa pan ti lampi a bol um na. Eima eima lampi cheh kilhen. Ahinla abona Pathen kin hi soh kei ahi chu.